Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good. Yes, good morning, good morning, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa tanan nga maabot nini nga tunga sibya, maparadyo man, ug sa ato nga Facebook Live, sa makausa pa, maayong buntag kanatong tanan. Mga higala, pagkapaspas sa ato nga panahon, adlaw na usab nga Huwebes, ika-12 nga adlaw nining buwan sa Marso tuig 2026. And welcome sa lain na usab nga edisyon nining ato nga programa nga magpaambit kaninyo sa mga lab-as nga balita, mga nag-una nga kalambuan sa entero Rehiyon 8. Ang programa nga Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo, mga kaigsuonan, sa hiniusang pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, Radyo Pilipinas Calbayog, Radyo Pilipinas Borongan, Philippine Information Agency ug ang DYDC FM diha sa Visayas State University. Gikan diri sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sogod, sa ngalan sa mga station manager, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa atong kauban sa Master Control, Kuya Rito Cabales. Of course, ang ato nga mga interns gikan sa Southern Leyte State University. Mga higala, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Mag-uban-uban kita nining atong usa ka oras nga tulumanon, kutob alas 9 sa buntag. Kamusta? Kamusta, mga higala, ang inyo nga kabuntagon nining adlaw nga Huwebes? Ato nga panghinaot nga ang tanan anaa sa maayo nga kahimtang, anaa sa maayo nga panlawas. Of course, mao gid kana, no, ang topmost priority nato, ang maayo nga panlawas, aron usab makapadayon kita, no, sa ato nga mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Labi na kay adlaw pa nga Huwebes karon, mga higala. Pero ato na lamang pong pagpasalamat. Daghang salamat sa ato nga labaw nga makagagahom kay sa pagkakaron, wala kita nakasinati og pag-uwan. No, maanindot ang ato nga pagsugod sa adlaw nga Huwebes, apan dili gihapon kakumpiyansaan, mga higala, gikinahanglan gihapon ang pagdala, no, nining ato nga mga proteksyon. Aron ato gyud nga masiguro nga bisan asa kita maabot, aduna kitay andam nga panangga kung kalit nga masinati ang pag-uwan. No, sa kanunay kita mag-amping. Labi na sa pagkakaron nga adunay gibantayan, no, nga tropical storm ang ato nga PAGASA, although gawas sa Philippine Area of Responsibility, and matud pa kaganina sa ilang weather forecast, mubo na lamang ang tsansa, no, nga mosulod kini sa PAR, apan dili gihapon kakumpiyansaan, mga higala, kay kumbaga, sa ato pa nga pinulongan, hinungaw, no, ang ato nga masinati. So, anaa gihapon ang mga pag-uwan ug uban pa nga kining dili maayo nga panahon. Ngani sa pagkakaron, medyo hangin-hangin, no, dinhi sa kasamtangan sa lungsod sa Sogod. So, advice gihapon nato sa ato nga mga higala, make sure nga dili magpaduol, no, nining mga kahoy ug uban pa. Kung mamahimo, magpabilin sulod sa panimalay kung dili kining gikinahanglan ang paggawas, mga higala. Right, nining puntoha, ato usab nga sayran, no, ang mga pasiuna nga impormasyon sa ato nga mga kaubanan, mga higala. Para sa adlaw nga Huwebes, ato nga makauban gikan sa DYES Radyo Pilipinas Borongan, Ate Sok Abiria. Sa DYOJ Radyo Pilipinas Calbayog, Ate Charmaine Perito Balveza. Samtang para sa PIA Southern Leyte, Sir Bong Pedalino. Sa Visayas State University DYDC FM, ato nga makauban, Micaela Gongora. Para sa ato nga mga pasiunang impormasyon, atong unahon, mga higala. Biyahe kita padulong Eastern Samar, partikular sa Borongan City, para maghatod sa iya nga pasiuna nga impormasyon. Live gikan diha sa DYES, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maupay nga aga, Ate Sok Abiria. Good morning, Eastern Visayas. Ate Sok, good morning. Malot, ngan sugad man hiton mga loyalista masugid nga nagsusubaybay. Good morning, Eastern Visayas. Maupay, mabaysay, maadyong buntag. Ngan syempre ngada hiton aton mga katambayayong mga kausa hiton pagpapadangat han mga balita ipinagid Good Morning Eastern Visayas. Uy, naa si Sir Bong. Thanks, may unina pa trivia nga amo naantabayanan. Hiton PIA Bill Southern Leyte, Biliran si Sir Victoria. Yes, naapod. Uy, kuan man ini. Majority la gihap kam, Sir Aljon, an mga beauties. Yes, ada hiyo Ate Charmaine Perito Valves, complete sentence yun, Charmaine. Ngan, syempre, maupay nga morning ngada hiton aton mga kausa dida naman ha DYOJ, ha pagmayuyo ni SM Jean Nabilon. Yes, diliwatan aton bagets nga kausa naman ha academe, ipinagid DYDC, ada hiyo Ate Mikay Gonggora. Ngan didi ha amon nga syudad han Borongan, syempre, ginmamayuyo kami hiton amon SM ni Tita Ruth Abunda. Syempre, didto ha OJ, ginmamayuyo ni SM Jean Nabilon. Didto naman kanda Sir Aljon, hi Sir Dodan Silvestre Alaras. Korekes ka dyan, Aljon Malot, maupay talaga hin, maupay it at panlawas. Bisan diri damo it aton munar, basta maupay iton aton panlawas. Ngan, thanks God, sugad dida ha iyo, Sir Aljon, didi ha amon nga syudad han Borongan, in maupay liwat iton amon panahon. So, magpapasalamat hini adton aton mga kasugbong nga mga parag-uma nga nagtitikang na it panbari. Thanks much, dear God, hini nga maupay nga panahon ngan hadton pagparay han ira mga babrion. Ngani, nasiring didi iton amon City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matag adlaw it hira nagapapaangbit, morning and afternoon, hiton amon didi daily weather and air quality outlook. Amount of rainfall is 0.1 milliliter. And chance of rain, ada la ha 0 to 10%. So, ada pa adton mga tsansa hin mga pagtarias, heat index, 22 to 29 degrees Celsius, and air quality is good. Gratis ini hiton amon pamaribhong nga kabukiran. Ini po nga mga datos, in sync po ini hiya hiton DOST PAGASA. Tikang po ini hiya hiton amon didi automated weather station, AWS, hiton rooftop hiton Sidrimo Building. Pagtaga kuryente, so far, yana nga adlaw, waray naman abiso hin power interruption. Kon may-ada man tigda nga mga pagparang, diretso ginremedyohan, inaksyonan hiton aton mga kasugbong ngan SM-Melco. Pagtaga tubig, waray liwat abiso hin service interruption. And nagpapabilin gihap nga may turit an mga gripo, kay tikang pa man la magbinabunok kan naglabay nga mga adlaw. Pero abaton naman da may namit hin makurili nga awas. Ilabi na adton, syempre, mga concessionaire han BWD, hin magtikang na daman, diri na magpaabat hi Mister Rain. Didi ha amon nga syudad han Borongan, pwede iton ini arangkada nga mga buruhaton hiton amon lokal nga pamunuan han syudad han Borongan ug ginkakabisihan hiton pagpapahugot hiton price monitoring hit presyo hit agri-fishery nga mga commodity, partikular na iton bugas. Nga nikakasani liwat ha amon han lokal nga pamunuan an pagtikang han pagpasa han mga aplikasyon para han ginpapalangga namon didi nga mga young ones, mga senior high college students and ALS learners, han pagpasa adton ira mga aplikasyon para maka-avail hini naman nga Direkta Ayuda Program o Student Allowance han amon didi mga estudyante. Pagtagapasi orden, big check liwat, sana tuloy-tuloy ini. Nga mahuyayang mahimyang nga amon naeksperyensyahan, mahuyayang nga komunidad. Adi iton amon mahipapasa kadyan o mahi-share nga mga balita. Ipapatikim namon adin mga balita nga nahikay hadton aton mga kugihan nga mga kauban, nga mga kausa hiton production team hiton niyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, anay ngay-an an aton didi kapartner nga super taking nga engineer, bangon na kita hin mamarungan. Iyo, Kuya Alquin, Engineer Alquin Baldonido. Eto, an natad hiton panlawas, DOH, malampuson nga nagdumara han field monitoring han Purok Kalusugan ha Maydolong. Samtang presyo it bugas ha syudad han Borongan, tinututukan han gindudumara nga price monitoring it agri-fishery commodities it City Agriculture Office. Samtang ikinakasana hadton lokal nga pamunuan an pagkarawat han mga aplikasyon para han Direkta Ayuda Program o paghahatag hin student allowance han lokal nga pamunuan. Pira la ini hadton mga balita nga amon i-share uni hiton ikaduha nga paypay han Good Morning Eastern Visayas. Subida la kam, mga ka Good Morning Eastern Visayas. Good Morning Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Sok Abiria, para sa imo nga mga pasiuna nga impormasyon naghatod sa ato nga oras sa alas 8:12 na sa buntag. Diri na kita maglangan, mga higala, atong isunod dayon ang lain pa nato nga sister station, maghatod usab sa ila nga pasiuna nga mga impormasyon. Ang nakatutok, no? Live gikan diha sa DYOG Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Calbayog. Maupay nga aga, Ate Charmaine Perito Balvez. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Charmaine, good morning. Yes, damo nga salamat, Kuya Aljon Malot, and good morning sa bug-os nga pwersa san RP Sugod sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning liwat sa aton sister station tikang sa Radyo Pilipinas Borongan, pinaagi kan Ate Sok Abiria, ngan sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. Good morning liwat sa aton partner sa academe, tikang sa VSU DYDC FM, pinaagi kan Ate Mikay Gongora, and good morning sa aton igkasi PCO, tikang sa PIA Southern Leyte, pinaagi kan Sir Bong Fidalino. Okay, dinhi naman sa Radyo Pilipinas Calbayog, sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Navalon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvez. Okay, syahan, update san kamutangan san panahon dinhi sa Calbayog. So same man gihapon dinhi sa Calbayog. O, maupay an amon panahon dinhi, oo. Mostly sunny an amon kalangitan. Sa temperatura naman namon sa 26 degrees Celsius, pinakahamubo sa 22 degrees, pinakahitaas sa 30 degrees Celsius. And waray kita expected nga pag-uran. Oo, yana nga magkulop. Update naman san pagtagatubig, Calbayog Water Company Incorporated. So, good news sa mga concessionaires, waray service advisory nga ginpalusad hiunong san pagkaluya o pagkawara san abid san tubig. Pero may-ada sira ginpalusad nga abiso lugod, no, para san temporaryo kuno nga diri available an water tanker delivery service san Calbayog Water. So, an ira water tanker an nagpapailarom sa assessment ngan repair, kun diin may-ada pipira nga mga piyesa o materyales nga kinahanglan pa nira kuhaon tikang sa iba nga mga lugar, sanglit nagkamay-ada pagka-delay san pag-repair, ano, sini nga water tanker. Pero dugang pa san Calbayog Water nga nagpoproseso na sira yana nga san pagkuha duha nga kadugangan nga water tanker para mas mapaupay pa an serbisyo san ira pag-deliver san tubig sa masunod nga mga panahon. Okay, update naman san pagtagakuryente sa Melco 1. Kun diin yana nga adlaw Huwebes, may-ada scheduled power interruption tikang 8 AM to 5 PM, kun diin apektado an Minda Diversion Road, RTD, NHS, Adela Heights, 7-Eleven, Speed Velocity, ngan Goldilocks. Didto ini sa bungto san Gandara para san bubuhaton nga three-phase primary line extension. Usa pa, may-ada liwat yana nga aga 8 AM kutob 8:30 AM, 30 minutes nga pagkaparong for isolation ngan 5 PM to 5:30 PM para san normalization, kun diin apektado an feeder 6 area san Samelco 1. Ngan usa pa nga update, buwas gihapon ni adlaw Biyernes, scheduled power interruption tikang 12 noon to 5 PM, apektado an mga barangays tikang Natimonan pakadto Matuguinao. An rason para san pagbalyo san dunot nga poste, sugad man pagbalyo san bare line pakadto insulated line ngan line clearing activity. Ngan tikang 9 AM to 5 PM, magkakamay-ada liwat scheduled power interruption, kun diin apektado an Barangay Nabang pakadto Tarabucan ngan Barangay Kapakuhan dinhi sa Calbayog. An rason, pagbalyo san dunot nga poste, pag-install san distribution line ngan line clearing activity. Okay, usa pa nga update dinhi gihapon sa Calbayog. Okay, so mao pa ini nga balita san mga LET passers. Ano nga karuyag mahibaro, magkamay-ada sin oportunidad sa larang san virtual assistance, online work, tungod sa yana ano nga digital era, ano, nauuso na yana ini nga virtual assistance, online work. So, kakulop adlaw Miyerkules, Marso 11, gintikangan an day 1 sa nasabi nga VA Beginners Basics Training Workshop, kun diin gintukib sa day 1 o ginpakilala sa mga partisipante an mga fundamentals bahin sa pagigin virtual assistant ngan ira mga skills nga kinahanglan para magmanilampuson sini nga larang san virtual assistance. Okay. So, para naman sa mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, Emergency Operations Center Training Course, gindumara sa Calbayog agud maparig-on an disaster response. Ngan Calbayog nakiusa sa Wednesday Walk for Women, Walk for a Cause, kasumpay san pagselebrar sa National Women's Month. An detalye aton igsusunod sa second part san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Ate Charmaine, para sa imong mga pasyo nga impormasyon. And of course, good morning ta, no, sa aton mga kaubanan diha sa DYOJ Radyo Pilipinas Calbayog, ubos sa pagdumala sa aton nga acting station manager, Sir Gina Vilon. Likewise, no, sa DYES, sa ato nga mga kaubanan diha sa DYES Borongan, sa panguna sa ato nga station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. Oras nato, mga higala, alas 8:19 na, nining puntoha. Lain pa, no, nga ato nga kaubanan ang maghatod usab sa iya nga pasyo na nga impormasyon. Live gikan diha sa dakbayan sa Maasin. Mayong buntag kanimo, Sir Bong Pedalino. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Sir Bong, mayong buntag. Mayong buntag, Sir Aljon Malot, o ingon man sa atong mga kauban sa buhat ka PCO diha sa radio station DYSL Sogod. Mayong buntag sab ni Ma'am Sok Aberia diha sa DYES sa Borongan, ingon man sa atong mga kauban sa buhat ka PCO sa maong Sibyaan. Likewise, ngadto kang Ma'am Charmaine Perito Balves. Mayong buntag diha nimo, ma'am. Complete sentence na kuno na, matod ba ni Ma'am Sok Aberia? Kaya niya, complete sentence. Okay, danay. Usahay, magsayop ta, Sir Bong. Unya, kasukan ta ni Engineer Valdez. Ay, ma'am. Joke. Kinahanglan na adunay subject o predicate. So, mayong buntag na sa atong mga kauban sa buhat ka PCO diha sa DYOJ Calbayog. Ingon man, Good morning sab diha sa aton kauban sa Akademiya sa Visayas State University, DYDC, ni Ma'am Micaela Gongora. Diha na ba to siya assignment sa pagtapos sa Sibra, diha may nawa di nga bag, no, atong huhaton niya. Unsay update sa maong bag, nauli na ba ka intawon to sa hingtungdan. Okay, sa mga naminaw sab nato karon sa Facebook man o sa radyo, maayong buntag sab kaninyong tanan, hinaot nga biskay kanunay ang atong panglihok-lihok, naa ta sa giingon nga in the pink of health. Diri sa dakbayan sa Maasin, naglugitom, cloudy kaayo ang panahon, ug matag karon unya atong ma-expect nga naa gyoy uwan. Magsamaluna atong panahon, no, ug init, init gyud, ug uwan, uwan pod. Pero mura bag naay taliabot nga bagyo, murag mopaswabe siguro ang paglamugdong og kaning cloudy nga kahimtang sa atong panahon. Sa Kahapsay, Kalinaw, okay man diri sa Southern Leyte, pero dili diay kaayo okay, diha may ning nag-viral gyud nga hitabo, no? Subo kaayo nga hitabo didto sa lungsod sa San Juan, diha intaw'y kinabuhi nga nakalas usa ka babayeng batan-on. Nya ang suspek, nabanda-banda naman tong post sa Facebook. May lag tinuod to siya nga suspek, no? Unsa na ka inosente? Well, anyway, ato nang i-refer sa kapulisan ang maong problema. So, subo lang palandungon nga nakaukay na gamay sa atong kahapsay sa peace and order sa lalawigan. Pero overall, okay man sab gihapon diri ang maong sitwasyon. Sa atong kahimtang sa kuryente, na naka-schedule ugma diha hinuon sa San Ricardo, Timba, Barangay Timba, ngadto sa Kinatsawa. Taas-taas gyud ni nga pagkapahong, alas 8 ngadto sa alas 5 sa hapon. Kay magpuli og poste diha sa may gitrabaho nga tulay sa Barangay Kamang, San Ricardo. Pagkatalagsaon nga ngan, Barangay Kamang. Lain pa nga power interruption ini ka-Sabado na sab ni, alas 6 ngadto sa, alas 6 pod buntag ngadto sa hapon. Gikan sa Huangon, Malitbog, ngadto sa Sogod Bay, Panaon, Pacific areas sa Southern Leyte, kay ang NGCP maghimo og preventive maintenance sa ila diha mga technical nga mga ginbuhaton. Usa ka oras pod nga interruption diri sa side sa Maasin, 6 AM to 7:30 AM pagka-Sabado ni. Ug ini kahapon, alas 4:30 ngadto sa alas 6 sa hapon, from Maasin to Huangon, Malitbog, ang hinungdan load isolation ug normalization of power, respectively. So, mao na yung mga technicalities nga ilang pagkahimuon sa SOLECO. Okay, sa di pa ta maadto sa atong nagbinugto nga headline, atong idalit ning kinamub-an nga gubat, giyera, on record, wala ra gyud usa ka oras. Ang kini karon sa Iran ug Israel, US, ika-12 naman tingali ron kaadlaw o ika-13. Pero kining nahitabo sa talaan sa kasaysayan, ang pinakadali ra gyud nga giyera mao ang Anglo-Zanzibar War. Wa ra usa ka oras, milungtad lang og 38 ngadto sa 45 minutos. Nahitabo kini niadtong Agosto 27, 1896, tali sa United Kingdom batok sa Sultanate of Zanzibar. Kining Zanzibar, daan ini sa East Africa, usa ka coastal area nga sakop sa Kenya, duol sa Tanzania, ug mismo duol na sab ni sa Iran sa pagkakaron. Ang hinungdan, pupareha gihapon karon, wa makauyon ang British regime sa gipili nga leader, busa giatake o gipulihan sa mao ilang gusto nga pango. Kay kini nga sultanate ubos man sa British Protectorate. Ladyo rang Britain, no? Nya, tuara sa Europe, nya naa sila sa may Africa, ilang gikontrol. Ang pamaagi pag-atake, pupareho ra sab, barko sa UK mao mipahagsa og mga bomba. Hinungdan nga nalupig gyud intawon ang sultanate. O, wa ra damtay usa ka oras nga kombate. Mi-surrender siguro ni kay sa mo man sila kanan. Apan bisan pa sa dali ra nga maong kagubot, gikaingon nga 500 kapin kon kulang ang naangol, nakalas o samdon sa bahin sa sultanate. Samtang sa UK, usa lang gyud intawon. Usa lang ang ilang angol. Wa pod maklaro unsang pagkaangol. Pinakagamay nga gubat, pinakadali, wa ri oras, pastilan. Ay, tag mahuman na sab ning sa Iran, aron di na ta magbag-o na ining epekto sa taas kayong krudo o mosunod na ang kataas sa palaliton. Anyway, sa atong nagbinugtong nga headline, mga kalihukan pagsaulog sa Women's Month diri sa dakbayan sa Maasin, gibutyag og nahan-ay na. Kana ang atangan sa atong mga suking tigpaminaw, inigbalik sa ikaduhang hutong sa atong Huwebison nga tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat sa imo nga pasyon nga impormasyon, Sir Bong Pedalino. Naghatod sa ato nga oras, alas 8:26 na sa buntag, no? Sakto ang giingon ni Sir Bong tungod sa kini lagi nga kasamok, no, sa kasamtangan, nakaapekto gyud dili lamang sa mga directly involved nga mga state, apan apil na, no, kanato, especially sa ato nga supply gyud sa lana. And ato nga i-appeal sa ato nga tagsa-tagsa ka mga pag-ampo, mga higala, no, ang paghunong niining naasoy nga kagubot, and of course, hinaot nga ang ato nga tagsa-tagsa usab ka mga gobyerno adunay konkreto gyud nga mga lakang aron masolusyonan ang kini nga mga problema nga ato nga kasamtangan nga nasinati. Nining puntoha, mga higala, ato nga paminawon para usab sa iya nga pasyon nga impormasyon ang ato nga partner gikan sa academe, live gikan diha sa dakbayan sa baybay, partikular sa Visayas State University DYDC-FM. Maadyong buntag kanimo, Ate Micaela Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Mikay, good morning. Yes, Aljon, good morning. Maadyong buntag diha apod sa kinatibuk-ang Radyo Pilipinas Sugod, sa inyong mga kaubanan diha. Maadyong buntag ingon man sa ato mga nagpaminaw, no? Diha sa Southern Leyte ug sa bisan asang dapit inabot atong pagsibya. Maadyong buntag usab, maupay na aga kang Ma'am Sok diha sa Radyo Pilipinas Borongan and to Ma'am Charmaine. Oo, diha sa Radyo Pilipinas Calbayog. Good morning. Maupay na aga, maupay na aga o maadyong buntag po diha kang Sir sa PIA Southern Leyte. Oo, og sa mga nagpaminaw ning atong tulumanon sa bisan asang dapit, maparadyo man o via Facebook Live o sa atong internet radio. Once again, maadyong buntag, mga higala. Maayong buntag dayon pod, Visayas State University and Baybay City, Leyte, diin kasamtangan kitang nagsibya live, no, mga higala. Oo. Adlaw nga Huwebes karon, Marso 12, lain usab nga edisyon ning atong tulumanon matag alas 8 kutob alas 9, ang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ang inyong makauban dinhi sa VSU DYDC FM. Alang sa atong mga pasiunang impormasyon, sugod kita, mga higala, sa update sa atong panahon. So, kaganiha nagpakita gyud, no, ang atong haring adlaw. Oo, pero medyo cloudy. And sa pagkakaron, medyo kuan ta, no, kanang cloudy. Oo, partly to mostly cloudy, mga higala. So, dili kaayo ingon kainit. Oo, dili pod uwan. Wala po'y ulan, no? Oo, so hopefully magpadayon kini sa tibuok adlaw para kuan, ha, dili mabasa, no, ato mga estudyante nga, oo, nagaklase or si bisan kinsa, no. Atong temperatura karon, 24 degrees Celsius, real feel 25 degrees Celsius, mga higala. And sa lain nga impormasyon, pasiunang impormasyon, mga higala, ari kita sa updates gikan sa Baybay City Information Office. Bag-o lang nagpagawas, no, ang atong, ang naasoy nga buhatan, no, base sa, or update base sa gipahigayon nga special session sa Sangguniang Panglungsod sa Dakbayan sa Baybay. Oo, nga gipangulohan ni Vice Mayor Attorney Ernesto Butawan. Kalabot niining pagsaka sa plitihan sa mga tricycle drivers. So, yes, mga higala, adunay pagsaka, no, sa plitihan. So, from 10 pesos diha sa dakbayan, sa poblasyon gyud, ningsaka kini ngadto sa 12 pesos, mga higala. And daghan pa kaayo nga mga ruta, no, dili na lang nato tagsa-tagsaon kay medyo daghan-daghan, ubay-ubay gyud. So, bisitahan na lang ninyo, mga higala, ang Facebook page sa Baybay City Information Office alang niining Resolution Number 2026-01, kabahin sa pagsaka. Bag-o lang giaprubahan nga plitihan, no? Likayan gihapon, mga higala, no? Labi na sa ato mga tricycle drivers ang pagsukot og sobra nga plitihan aron malikayan usab ang multa. Oo, kung adunay nasayran ninyo or nakasinati kamo og sobra nga pagsukot, no, base sa gikatakdang plitihan, mamahimong i-report ninyo ang plate number o body number sa City MTO or sa numerong 0917-686-6455, mga higala. And di pa nato kalimtan, no, nga sa ato mga tricycle drivers nga aduna 20% discount sa mga estudyante. Dili lamang sa adlaw sa ting eskwela, kun dili apil na ang sa tanang adlaw gyud, mga higala, no, kay matud pa ni Attorney Ernesto Butawan nga walay probisyon sa balaod nga nag-ingon nga Lunes ngadto sa Sabado lamang ang 20% discount alang sa mga estudyante. Okay, so sa lain pang mahinungdanong pahibalo, ang atong Visayas State University Admissions Office nagpasabot nga walay VSU College Admission Test sa main campus on March 14 to 15, kay ang naasoy nga buhatan, ang mga personahe sa naasoy nga buhatan adto sa Bohol and Biliran, no, magpahigayon usab sa VSU CAT. So, karong alas 10 day, mga higala, kutob alas 11 atong makauban ang atong admissions officer, no, aron pagahisgutan ang kalabot niining college admission test sa VSU. Kung aduna moy mga pangutana, pwede ninyong ipadangat sa atong programa unya alas 10 kutob alas 11. Ari ta sa update sa atong LEYECO 4, adunay ipahigayon nga distribution line improvement karong Marso 13, ugma puhon, adlawng Biyernes. So, time off, 8:30 AM to 5:30 PM, bali 9 ka oras kini, mga higala. Ipahigayon kini sa may Barangay Canghas, Tabunok, Tugipa, San Agustin and Bonot, Hilongos. So, ang rason ini, kay adunay pole dressing and conductor stringing for three-phase line conversion sa may Barangay Talisay to Tabunok, Hilongos. Diri sa Dakbayan sa Baybay so far, wala pa'y naka-schedule nga power interruption, no, nga gipagawas ang atong LEYECO 4. Sa atong Baybay City Water District, walay gipagawas nga abiso, no. So, atong asahan ang continuous nga supply sa tubig sa Dakbayan sa Baybay. Sa atong peace and order naman, walay mga major incidents, no, nga nag-threaten sa atong seguridad dinhi sa Dakbayan sa Baybay. Ang atong kapulisan, nagpahigayon sila og foot patrols and nag-establish og visible police presence sa nagkadaiyang gas stations and fuel business establishments sa kinatibuk-ang Baybay City. Kini aron masiguro ang seguridad, mamintinar ang peace and order, and malikayan ang iligal nga aktibidades sama sa fuel hoarding, overpricing, and smuggling. Kalabot niining global tension, no, nga nasinati karon nga nakaapekto sa atong supply sa diesel, gasolina ug uban pa. Ug mao kato, mga higala, ang atong mga pasiunang impormasyon. Ari kita sa mga balita nga nakalap karong adlaw, Marso 12. Mga barangay opisyal sa Baybay City mitambong sa climate change ug disaster resilience training. University Supreme Student Council sa VSU nagpahigayon sa ikaduhang State of the Student Address. Atay ang dugang detalye ning maong mga balita sa second half ning atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Daghan kayong salamat, Ate Mikay, para sa mga pasiuna nga impormasyon naghatod sa ato nga oras sa alas 8:34 na sa buntag. Samtang sa mga balita nga nahikay sa tibok pwersa sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko, sugod para sa karon nga adlaw. Cybersecurity Awareness and Digital Transformation Seminar gipahigayon sa lungsod sa Hinunangan. Eco Designing Fashion Show ipahigayon sa Saint Bernard, Southern Leyte. Lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Sogod uban ang kapulisan nagpahigayon og fuel price monitoring. Kababayin-an sa dakbayan sa Maasin mipasalig sa pagpanalipod sa kinaiyahan pinaagi sa Project Adunay Kabayi Bayanunan. Kanang inyong atangan, mga higala, uban usab ang mga balita nga nahikay sa Radyo Pilipinas, Borongan, Calbayog, sa PIA Southern Leyte ug ingon man sa DYDC FM. Kay sa among pagbalik, among ihatod ang kompletong detalye sa naasoy nga mga balita dinhi lamang gihapon sa programa nga Good Morning, Eastern Visayas. Dengue. infection na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaaring pag-ipunan ng tubig at pag-itlogan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang, katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Bahay kubo, kahit munti. It's a song Filipino mothers teach their kids early on, a sort of teaching song na tuturo sa mga bata magbigkas ng salitang Pilipino, of all things, pangalan ng mga gulay, and maybe encourage them to eat vegetables? Everyone knows it. If you don't, hindi ka lumaking batang Pilipino. Wikipedia describes it as a Tagalog folk song that talks about a cube house made of bamboo with a roof of nipa or palm leaves, surrounded by Good morning, Eastern Visayas! Philippine Standard Time, alas 8:37 na sa buntag. Padayon gihapon kamo nga nagpaminaw nining ato nga programa, ang programang Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo, mga kaigsuonan, sa ining usang pwersa sa Radyo Pilipinas Sugod, Borongan, Calbayog, ingon man ang Philippine Information Agency ug DYDC FM diha sa Visayas State University. Nining puntoha, ato nang ihatod ang kompletong detalye sa mga balita nga nahikay. Yana, mga higala, ato nga balikan ang DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Sa GNS. Good morning, Ate Sok Abiria. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Salamat, ka-RP Aljon Malot. Adi, amo natitikangan adton pagpapadangat hin mga balita, natad hiton maupay nga panlawas, DOH, malampuson nga nagdumara hin field monitoring han Purok Kalusugan ha bungto han Maydolong. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Lampuson nga nagdumara an Department of Health Central Office hin field monitoring han Purok Kalusugan Program ha Barangay Malubago, Maydolong, Eastern Samar han Marso 10, diin sobra 300 nga residente an natagan hin libre nga serbisyo panlawas. Gindul-ong ha komunidad an iba-iba nga serbisyo sugad han panbakuna, maternal ngan nutrition services, TB ngan HIV screening, non-communicable disease management, cancer screening ngan PhilHealth Yakap registration. Pinangunahan an aktibidad han DOH Provincial Office ngan LGU Maydolong, upod an regional ngan central offices. An Barangay Malubago in usa han tulo nga pilot communities han Purok Kalusugan ha bungto, upod an Barangay Camadan ngan Barangay Tagaslian. Sumala kan Ray Justin Ventura, Health Program Officer han DOH Central Office, tuyo han monitoring nga maobserbaran an implementasyon han programa ha lokal nga lebel kon natutuman an target nga maserbisyohan ngan kon epektibo an pagburublig han lokal nga opisyal, barangay health workers, ngan residente ha pagpauswag han kahimsog ngan paglikay han sakit. Ginkuhaan liwat hin suhestyon tikang ha komunidad para ha dugang nga pagpauswag han programa. Dugang pa niya, diri bag-o an konsepto han primary care han DOH, pero yana, igindudul-ong na mismo an serbisyo ha kada purok, imbis nga an pasyente an makadto ha pasilidad. Padayon nga ginbabalay-balay han BHWs nga nurses an mga residente para masiguro an follow-up ngan pagserbisyo ha waray pa maka-avail. Lakip liwat an PhilHealth Yakap ngan an deployment han Doctors to the Barrio, nga yana in may-ada doktor an Maydolong pinaagi han programa. Han nakalabay nga tuig, sobra 8,000 nga barangay han nasod an nasakop han Purok Kalusugan nga nakaserbisyo ha por lo menos sais ngada 8 milyon ka tawo. Yana nga tuig ginlalauman maabot an 40% han kabug-osan nga barangay ha Pilipinas. Kabahin ini han 8-point action agenda han DOH ha ilarom han kampanya nga Bawat Pilipino Ramdam ang Kalusugan han administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Samtang sumala kan Dr. Samuel Baldono, Municipal Health Officer han Maydolong, papahaluagon yana nga tuig an programa ngadto han 10 nga barangay. Tinututukan han Purok Kalusugan an walo nga batakan nga serbisyo panlawas, lakip an nutrition, tungod han hitaas nga stunting rate ha bungto, maternal health, water sanitation, non-communicable diseases, road safety, ngan HIV, TB screening. Base han datos, nag-ubos na an kaso han stunting ngan malnutrisyon tungod han mas pinahalapad nga serbisyo ngan dugang nga pondo. Nagpasalamat naman an residente nga hi Abigail Canales ha libre nga check-up ngan medisina nga diri na nagkikinahanglan hin pagbiyahe ngadto ha sentro. Ha iya mensahe, nagpahayag hin mapaso nga pagkarawat ngan pasasalamat ha mga opisyal han DOH an Bise Alkalde nga hi Dr. Emmanuel Garfin nga gintuinan ni Mayor Attorney Louie Borja. Iya gindungang nga dako nga bulig han Purok Kalusugan ha pagdara han batakan nga serbisyo panlawas sa mga barangay ngan padayon nga susuportahan han lokal nga panggobyernohan an mga programa han DOH para ha kaupayan han mga mulupyo. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Syahan nga balita sa Radyo Pilipinas Calbayog, Emergency Operations Center Training Course, gindumara sa Calbayog agod maparig-on an disaster response. Pamatian ta an detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gindumara sa Calbayog City an Emergency Operations Center o EOC Orientation ngan Training Course basi maparig-on pa an kaandaman ngan koordinasyon san syudad kon may mga kalamidad o emerhensya. Gintikangan an training course sa Ciriaco Hotel Pavilion, kon diin nagtirirok an mga emergency responders, opisyal san gobyerno sa syudad, ngan iba pa nga stakeholders. Nagtutuyo an aktibidad nga makaghatag dugang nga kahibaro ngan kapasidad sa mga partisipante sa pagdumara san mga operasyon sa panahon san krisis ngan pagpauswag san koordinasyon sa magkadurudilain nga ahensya san gobyerno ngan komunidad. Bahin ini san padayon nga paningkamot san gobyerno lokal san Calbayog agud mas maparig-on an disaster preparedness ngan response capability san syudad. Nagtambong liwat sa aktibidad si Mayor Raymond Uy basi makita an ginbubuhat nga training ngan magpakita san hul-os nga suporta sa mga partisipante. Ginpabug-atan san aktibidad an importansya san pagburubligay, kaandaman ngan epektibo nga koordinasyon agud maproteheran an komunidad kon may emerhensya o kalamidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa laing bahin, nahan-ay na ang mga programa alang sa pagtimaan sa Women's Month karong bulana sa Marso dinhi sa dakbayan sa Maasin. Gikasabutan ang maong mga kalihukan sa pagpakigtambayayong sa kahugpongan sa mga kababayen-an gikan sa mga barangay nga gihiusa sa syudad aron mahimong federation, ang Kalipunan ng Liping Pilipina, Kalipi Maasin. Sumala pa ni Jade Bistudio, ang City Social Welfare Officer, nagsugod kagahapon, Marso 11, dry tree planting nga gipahigayon didto sa Danao Forest Park uban ang mga babayeng uniformed personnel sa kapulisan. Dayon may santos nga misa diha sa Our Lady of the Assumption Ulap Cathedral. Sumala pa sa maong City Social Welfare Officer nga si Ma'am Jade Bistudio. Karong adlaw, Marso 12, ug ugma, Marso 13, dunay legal ug medical services, dental services sama sa pag-ibot og ngipon, ingon man cervical cancer test. Ug kini paghahimuon sa duha ka dapit, ana sa Asuncion Gym, pagka Marso 12, karong adlaw, ug sa Manhilo Gym ini ka Marso 13. Si Bistudio nagkanayon diha sa programa sa Kapihan sa PIA. Sunod semana, Marso 16 ngadto sa 20, mao na ang women's sports o paugnat sa kusog sa mga kababayen-an sa mga dulang volleyball ug basketball. Samtang pagka Marso 23, naay free beauty and wellness services sama sa masahe, hair cutting, manicure ug pedicure alang sa mga babayeng kawani sa City Hall. Ini ka Marso 26, dunay orientation on Safe Spaces Act sa mga batang tinun-an sa Rosa Espina Yñiguez Memorial School kon REMS sa Barangay Tagnipa, ug pagka Marso 27, mao na ang Culmination Day. Magparade ang mga kababayen-an gikan sa 70 ka barangay sa syudad, dayon may bangga sa folk dance ug modern dance. Lingaw-lingaw, pa-relax-relax, agig palain sa inadlaw nilang pag-atubang sa kapanginabuhian. Samtang kabahin sa pagtuman sa 4-day work week, dili maapektahan ang natunong sa Biyernes nga kalihukan. Apan ang culmination karong Marso 27, isangid pa nila kini ni Mayor Mercado. Si Bistudio miingon sa follow-up text message sa PIA. Sa Samang Kapihan Forum, gibutyag ni Police Master Sergeant Leah Radores, in charge sa Women's and Children's Desk sa Maasin City Police Station, ang mahitungod sa kahimtang sa violence against women and children sa dakbayan. Sa tuig 2024, dihay 14 ka kaso ang natala ug nasang-at, ug ang 11 lang ang nasang-at kay giatras man ang tulo. Samtang sa 2025, dihay walo ka kaso na lamang ang nasang-at. Si Radores nagkanayon. Gikan sa PIA Southern Leyte, Bong Pinalino, alang sa Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita gikan sa VSU DYDC-FM, mga barangay officials sa Baybay City mitambong sa climate change ug disaster resilience training. Ani ang detalye sa akong report. Aton hibaroan an mga pitad nga dapat buhaton kon an baboyan gintatahapan na may ASF. Ano ngani an ASF? An ASF o African Swine Fever hin usa nga sakit hin baboy nga nakakatapon ha igkasi Malampusong natapos ang duha ka adlaw nga training on building community resilience against climate change and disaster risk nga gipahigayon niadtong Marso 5 kutob 6 ning kasamtangang tuig nga gitambungan sa mga gi-appoint o gi-designate nga barangay officials gikan sa piniling mga barangay sa dakbayan sa Baybay. Ang maong kalihukan giorganisa sa Regional Climate Change Research and Development Center sa VSU. Ang maong pagbansay nagtinguha nga mapalig-on ang kahibalo ug kaandam sa mga lokal nga leader batok sa mga hulga sa climate change ug lain-laing matang sa kalamidad. Sa tibuok kalihukan, aktibong mipartisipar ang mga barangay officials sa mga diskusyon nga naglakip sa pagsabot sa climate change, pagpasabot sa mga panghitabo sa panahon ug klima sa yano nga paagi, ug paghatag og mas klarong paghubad sa mga termino ug konsepto sa meteorolohiya aron mas epektibo nilang maipadayag ang mga risgo sa ilang komunidad. Gipasiugda usab sa training ang kasamtangang mga polisiya sa gobyerno kabahin sa Disaster Risk Reduction and Management kon DRRM, lakip na ang kahinungdanon sa maayong pagplano, pagminos sa mga risgo, ug pagpalig-on sa liderato sa lokal nga panggamhanan sa lebel sa barangay. Sumala sa mga tigpasiugda sa kalihukan, ang maong training usa ka importante nga lakang aron mapalig-on ang kaandam sa mga komunidad batok sa mga kalamidad nga mahimong resulta sa pagbag-o sa klima. Pinaagi sa nadugang nga kahibalo, pagpaambit sa kasinatian ug bag-ong paningkamot sa mga local leaders, mas andam na ang mga barangay sa Baybay City sa pag-atubang sa mga hulga sa kalamidad ug sa pagtukod og mas luwas, mas lig-on ug climate-ready nga mga komunidad. Nagpasalamat usab ang mga tig-organisa sa tanang partisipante ug partners niini nga nakatampo sa kalampusan sa maong pagbansay. Gikan sa VSU DYDC-FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Atong oras, alas 8:49 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Samtang para sa nag-una nga balita gikan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sogod, Eco Designing Fashion Show ipahigayon sa Saint Bernard, Southern Leyte. Ang detalye hatod ni Ria Micate. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ipahigayon ang Eco Designing Fashion Show sa lungsod sa Saint Bernard, Southern Leyte, isip kabahin sa selebrasyon sa Women's Month ning buwan sa Marso. An mao kalihukan ginorganisa sa lokal nga pag-gamhanan pinaagi sa Municipal Environment and Natural Resources Office kon MENRO nga nagtinguha sa pagpalambo sa pagkamugnaon sa mga kababayen-an, samtang gipalig-on an kahibalo sa pag-recycle ug pag-atiman sa kalikupan. Abli an kompetisyon alang sa mga women's organization sa lungsod, diin gikinahanglan nga matag grupo adunay dili muubos sa tulo ka miyembro. Gikinahanglan usab nga ang mga panapton nga ipakita sa fashion show hinimo gikan sa recycled denim nga materyales. Lakip sa mga ipasundayag ang nagkalain porma sa panapton sama sa pantalon o jeans, blouse o shirt, ug dress nga pagatahion mismo sa kalihukan. Aduna usab cash prizes nga ipanghatag sa mga modaog nga grupo diin ang fashion show pagahimuon atol sa night market sa lungsod. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Ria Micate, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Ria Micate. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Kadugangan nga balita, tikang didi ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, kababayen-an nga pulis sa Eastern Samar nga diri matatawaran an serbisyo pinasidunggan yana nga Women's Month. An detalye tikang kan kasamang Daisy Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ha kabubutngan han selebrasyon han National Women's Month, malampuson nga gindumara han Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO an ira tradisyonal nga flag raising ceremony han Marso 9, diin gintagan hin pasidungog an kababayen-an nga pulis nga nagpakita hin darayawon nga serbisyo ha probinsya. Ha ilarom han liderato ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, ngan ha pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Dexter Astacaan, Deputy Provincial Director for Administration, nagin mahinungdanon an aktibidad tungod han presensya han Guest of Honor and Speaker nga hi Mrs. Emma Ogdalia, an Principal 3 han Maypangdan Elementary School, Borongan City. Ha iya mensahe, gintagan hin duon ni Mrs. Ogdalia an importante nga papel han kababayen-an han nasod yana nga panahon ngan ha pagpauswag han komunidad. Gin-aghat gihapon niya an kababayen-an nga pulis nga padayon nga magin ehemplo han positibo nga pagbag-o. Nagin sentro han seremonya an paghatag hin pasidungog ha mga panguna nga babaye nga personnel ha ilarom han Family, Juvenile, Gender and Development Section. Tapuan hi Police Master Sergeant Maria Felisa Dayaw, usa nga registered nurse, naka-assign ha Borongan City Police Station. Top 2 hi Police Staff Sergeant Jisamel Benitez han Arteche Municipal Police Station. Top 3, Patrolwoman Arian Jade Navidad, Llorente Municipal Police Station. Top 4, Police Staff Sergeant Maria Edita Dado, Giporlos Municipal Police Station, ngan top 5, Patrolwoman Pearl Jean Ambida, han Maydolong Municipal Police Station. Iginbase an selebrasyon ha sub-theme nga Lead Like Babaylan's Filipinas, diin ginaaghat an mga kababayen-an nga susugon an kusog, dedikasyon ngan kamapintas han mga kadaan nga lider nga babaylan, an mga giya han integridad ngan serbisyo ha aton kasaysayan. Gintambungan gihapon an aktibidad nira Police Lieutenant Colonel Sabino Araneta Jr., Deputy Provincial Director for Operations, upod adton staff officers ngan an bug-os nga pwersa han kababayen-an han Eastern Samar Police. Pinaagi hini, iginpatapod han ESPPO an ira padayon nga pag-unong ha pagpabakod han gender equality nga nagpapakita han diri matatawaran nga kontribusyon han kababayen-an ha pagpatuman han balaod ngan ha katilingban. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Daisy Belizar. Good morning, Eastern Visayas. Balik dinhi sa Calbayog, LGU Calbayog nakiusa sa Wednesday Walk for Women, Walk for a Cause, kasumpay san pagselebrar sa National Women's Month. Pamatian tan detalye sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Kasumpay san pagselebrar sa National Women's Month yana bulan Marso, nakiusa an iba-iba nga sektor san komunidad sa ginbuhat nga Wednesday Walk for Women, Walk for a Cause sa Calbayog City sa pagpanguna san Office of the Provincial Prosecutor, Calbayog Sub-Office, katuyoanan san aktibidad nga igpakita an suporta sa pag-empower san kababayen-an ngan paghatag mensahe nga padayon an pakigbisog para san ira katungod ngan seguridad sa komunidad. Sumala kan Fiscal Janelyn Dormiendo, simbolo an aktibidad san pagkaurusa para igpakita nga may mga tawo nga andam bumaton ngan sumuporta sa kababayen-an, labi na adton nangangaro hustisya. An matitirok nga pondo tikang sa aktibidad an igwawahig para sa Gather for a Hope Project san opisina nga nagtutuyo maghatag suporta ngan update sa mga kliyente, kadam-an kababayen-an nga may ginpapadalagan nga kaso sa korte. Dugang pa ni Fiscal, pinaagi sini nga programa, ginpapakusog an koordinasyon san piskalya, law enforcement agencies, ngan lokal nga gobyerno, basi masigurado nga may padayon nga suporta ngan paggiya para sa mga biktima, samtang ginpapadayon an pagkab-ot para sa hustisya. An Wednesday Walk for Women an kabahin san padayon nga kampanya sa pagrespeto, pagproteher, ngan paghatag dignidad sa kababayen-an sugad nga importante nga miyembro san komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balbas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Mikay? Sa lain pang balita, gikan sa DYDC-FM, University Supreme Student Council sa VSU nagpahigayon sa ikaduhang State of the Student Address. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Gipahigayon sa University Supreme Student Council kon USSC sa VSU ang ikaduhang State of the Student Address kon SOSA kagahapong adlaw, Marso 11 ning kasamtangang tuig sa VSU Gymnatorium. Diin gipadayag ang mga nahimo sa konseho, mga polisiya sa akademiko, ug nagkalain-laing inisyatiba alang sa mga estudyante. Gitambungan sa mga estudyante gikan sa nagkadaiyang faculty sa Visayas State University ang sesyon sa buntag, lakip na ang Faculty of Natural and Mathematical Sciences, Faculty of Humanities and Social Sciences, Faculty of Forestry and Environmental Sciences, Faculty of Management and Economics, Faculty of Engineering, ug Faculty of Veterinary Medicine. Atol sa maong kalihukan, gipasiugdan ni Kyle Ambid, presidente sa USSC, ang mga kalampusan sa konseho ug ang nagpadayon nga mga lakang aron mapalambo ang serbisyo ug suporta sa akademikong panginahanglan sa mga estudyante. Usa sa mga giila nga inisyatiba mao ang pagpalugway sa oras sa agianan sa Barangay Utod Spillway Gate nga magpabiling abli hangtod sa alas 9 sa gabii aron mas mapadali ang pagsulod ug paggawas sa mga estudyante sa campus. Kabahin usab sa programa ang pagpresentar sa mga report sa sekretaryo ug treasurer sa konseho nga naglatit sa kahimtangan sa administratibong buluhaton ug pinansyal nga transaksyon sa organisasyon. Gipahibalo usab ang mga plano alang sa Students' Night ug ang pagpatungha sa opisyal nga merchandise sa USSC. Usa usab sa mga highlights sa kalihukan mao ang paglunsad sa USSC Connect, usa ka digital nga plataporma nga gitumong aron makatabang sa mga estudyante ug organisasyon sa campus sa pagmonitor ug pagdumala sa ilang pinansyal nga records sa VSU main campus. Pinaagi sa SOSA, gitumong sa konseho nga ipakita ang kahayag ug transparency sa ilang mga programa, samtang gipaila usab ang mga lakang ug plano alang sa maayong serbisyo sa komunidad sa unibersidad. Gikan sa VSU DYDC-FM, Glody Cayunda, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa katapusan nato nga balita, Cybersecurity Awareness and Digital Transformation Seminar gipahigayon sa DICT Southern Leyte. Para sa kompletong detalye, ania ang akong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Malampuson gipahigayon sa Department of Information and Communications Technology kun DICT Southern Leyte ang duha ka adlaw nga Cybersecurity Awareness and Digital Transformation Seminar. Kini gisalmutan sa mga opisyales sa mga barangay sa Hinundayan, Southern Leyte. Sa pakigtambayayong sa Department of the Interior and Local Government kun DILG, gipasiugdahan ang maong kalihukan sa tumong nga mapalig-on ang kahibawo ug kapasidad sa mga opisyal ug kawani sa barangay sa paggamit sa digital nga teknolohiya. Gihisgutan sa tigom ang cybersecurity awareness, PNP-KI orientation, paghatag og kasayuran sa internet connectivity, ug diskusyon sa nagkadaiyang mga proyekto ug programa sa DICT nga nagtutok sa digital transformation sa lokal nga komunidad. Kalabot niini, Nagpasalamat an DICT sa aktibong partisipasyon ug kooperasyon sa tanang BLG representative sa hinundayan nga nagpakita sa ilang dedikasyon sa pagtukod og mas lig-on, luwas ug digitally empowered nga komunidad. Balita gikan sa lungsod sa Hinundayan para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Oras nato, mga higala, alas 8:59 na sa buntag. Wala na gid kitay igong oras pa ato nga balikan ang ato nga mga sister stations, ato nga mga kaubanan para sa ilang hinapos nga mensahe. Ate Sok? Yes, utro damo nga salamat, ka-RP Aljon Malot, ngan hini nga higayon, kami in temporaryo nga mananamilit, ngan an ngaran po ito namon ni Sem, kan Ate Ruth Rivera Abunda, ngan hanto naton mga tigkontribuar han balita, Ate Daisy, Ate Pen, ngan an aton super techie nga engineer nga kasugbong, hi Engineer Alquin Baldonido, Ate Sok, makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Dinhi na liwat temporaryo nga nagtatapos an partisipasyon san Radyo Pilipinas Calbayog. Sa ngaran san aton acting station manager, Genaro Novelon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas, ngan damo nga salamat san aton tagkontribuar balita, Suzette Pratancio. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug usab sa ngalan sa atong regional head, si Rian Arinto, ug mga kaubanan sa Philippine Information Agency, kini si Bong Pidalino nagpasalamat sa inyong pagtan-aw, pagpaminaw, mayong buntag kanatong tanan. Dinhi usab natapos ang partisipasyon sa DYDC-FM, sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Micaela Gongora, ug akong kauban si Glody Cayunda, alang ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Alright, mao kadto, mga higala, ang mga balita nga nahikay sa tibok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod para sa karon nga edisyon sa programang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan usab sa mga station manager sa Radyo Pilipinas Sugod, Sir Dindo Alaras, ug ingon man sa aton nakauban sa Master Control, Kuya Rito Cabales, ug ang ato nga mga interns gikan sa Southern Leyte State University. Mga higala, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Sa makausa pa, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Ito